Tuan lai. Tapalu pasang suar, apak lai lah ko tibo, apak e malin mudo, apak lah tibo pulo, Tuan ai Juniarti lah mancogo pulo Mak Katik ai. Oi Mak Katik, erang Padang Panjang sanak, erang Pagurau liau elo baso, mamak den rang Pagurau, nene lah elo baso, Tuan ai. Banyak-banyak ne mak bakirim bintang, Tuan ai, nak tibo kito ka subarang ko lah Mak Katik, nak tibo juo ka subarang ko, Tuan ai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Saluang Dendang, pencinto Saluang Dendang Cimpago Talang. Selamat bagabuang malam kini ko dunsanak, baru 225 di layar monitor kami. Cun nan biaso dunsanak, 2 atau 3 jam ka muko kami ka mangawani dunsanak malam kini ko. Ambo Yel Malai, ado Wina Cimpago, ado si Kismin, ado Aai Cimpago, lambaikan tangannya. Ado tukang saluang mudo Alga Utama, ado Uda Pandeka Malam, tantunyo indak katingga dunsanak. Nan ka mangawani kito malam kini ko ado Kak Sutan, dan tantunyo di balakang Kak Sutan ado Uda Yusra. Barami-rami kito malam kini ko dunsanak. Sabalumnyo dunsanak, naian dulu penonton kito samalam, Pak John Henry Ambo, sangaik sibuk, mencogok-mencogok sabanta sajo. Tarimo kasih 25 bintang dari Pak John Henry kito malam kini ko, baliau di Duri dunsanak. Sudah tu dari Riri Fitria, adiak Denai, 50 bintang, ado Yogi Seprinaldi nan barado di Jakarta, tu kamanakan ambo, 35 bintang dunsanak. Kami tunggu kehadiran bintang-bintang dunsanak nan lain. Sabalumnyo Kak Sutan, sapo dulu dunsanak-dunsanak kito di mano sajo barado nan lah bagabuang malam kini ko 226. Bantu bagikan baliak dunsanak. Dan kami informasikan ka dunsanak, insya Allah dan alhamdulillah, kalau kito lai sapakaik, lai samo satujuan dunsanak, kami akan selalu merilis video-video 3 menit. Dan alhamdulillah, kami baransua-ransua kami adokan peningkatan. Untuk itu dunsanak alah tayang video nan baru bana, Gilo Gadget, itu silakan dunsanak saksikan, tonton nan sabanyak-banyaknyo, sebarluaskan. Ado Wina Cimpago nan sangaik rancak bana dunsanak, langsuang pipiknyo ko dunsanak. Jan sampai katinggalan dunsanak. Ado tukang saluang mudo iko dunsanak. Ndak ado tandiang dunsanak. Sabana gagah. Tolong dunsanak sebarluaskan videonyo Gilo Gadget. Itu karya ambo sandiri dunsanak. Nah, saperti biaso dunsanak, jo Kak Sutan nan ka mangawani malam kini ko dunsanak, sampai ka pangujuang acara tantunyo dunsanak. Talabiah dahulu dari Kak Sutan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga acara kito ko lancar dari awal sampai akhir andaknyo yo dunsanak. Ko datang partamo dari, oh, Inyik. Lah lamo Inyik dak mancogok, Nyik. Yo, selamat malam dan selamat memonitor Inyik yang sedang barado, oh, di muko, oh, kadai tu yo kini yo, Nyik. Ayo. Oh, Bu Desmaniar, selamat malam dan selamat menonton. Sri Rahmi Wati, Titi sedang menonton. Tolong dibagikan yo, Titi. Novembra Mandaro Basa. Yo, selamat malam dan selamat memonitor. Yang barado di ngarai Sianok tantunyo tolong dibagikan yo Mamak Denai. Ha, ka grup-grup Facebook kito yang ado. Kasboy, mantap. Ayo, selamat mantap. Oi, iyo. Bu Desmaniar, ayo. Assalamualaikum. Ayo. Pak Ilham Rizal. Oh, minta lagu ciek Kak Sutan. Lagunyo ko. Ayo. Dia minta lagu dunsanak. Katiko Kak Sutan mambacokan komen-komen dunsanak. Selamat malam, penggemar gurau kasadonyo, kecek Pak Ilham Rizal. Malam pulo baliak. Afrizal, Afrizal, sanang bana bunyi saluangnyo. Terima kasih atas pujiannyo. Usman Batuah, Sungai Panuah. Oh, jadir ndan. Hadir ndan. Deh. Oh, Pak Usman. Dibagikan ka grup-grup Facebook kito yang ado yo, Pak. Yo, ko Pak ko pakai kupiah lo, Pak. Terima kasih kepada Yogi yang telah mengirim 35 bintang. Semoga jadi amal. Oh, mantap, sampai pagi, sampai pagi sanak, kecek Simon PRS. Ah, indak, kini ndak sampai pagi doh, 2 jam ka muko tantunyo dunsanak, seperti biaso. Buliah bakirim bintang dunsanak, buliah juo bakirim donasi dunsanak, saparati nan biaso. John Henry, Pak John Henry, assalamualaikum, kawan SDCT, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadir dari Duri, jan lupo jo Pariaman Tangguang. Mokasih banyak, Pariaman Tangguang den nyanyian ciek. Oh, untuak Pak John Henry. Nafriadi Kaliumpang Jaya, Bangkulu mancogok baliak, Mak. Ah, jadi, tolong dibagikan yo Uda Nafriadi, Afriadi Edi. Oh, Pak Ilham Rizal, dendangan pambukaannyo buek sanang hati danganyo. Ha, yo. Mawar Baduri minta lagu Cik Uni nan bajudul Angan-angan Ka Uda Juo. Ado angan-angan ka Uda juo? Ah, tu ado disuruah Cik tu, dinanyian tu lagu tu dulu, Cik. Yogi Lintau, Jambi hadir Uni. Ah, selamat malam. Ah, dan selamat monitor. Tolong dibagikan yo, Yogi. Muhammad Nur. Ah, ya. Muhammad Nur, tolong dibagikan yo Uda Muhammad Nur. Riri Fitria. Oh, selamat malam dan selamat monitor. Pak Zulkarnaini, selamat malam. Eli Warni, Padang Tongga hadir ni. Ayo, selamat memonitor, tolong dibagikan yo Uni Eli. Al Sabko, Al, Saudi hadir. Op, ko Saudi Arabia ko. Ayo, tolong dibagikan yo Al Sabko. Ude badunsanak sedang manonton. Ah, iko Ude Bawang bantuaknyo ko. Ah, ya. Pak Samsuar yang sedang memonitor, di jalan ka pulang, antah jalan ka babaliak ko, Pak, ah. Selamat malam dan selamat memonitor, Pak. Petek Samsuar yang barado di Muaro. Ari Putra Santai, Lubuak Pinang hadir, selamat malam Lubuak Pinang. Muhammad Nur, selamat malam dunsanak ambo-ambo. Ha, jadi, selamat malam pulo baliak. Mak Katik Maju Indo sedang menonton, selamat malam Mak Katik. Yogi Seprianaldi, Handeh Lambuik, Handeh Lambuik. Riri Fitria, assalamualaikum Niel. Waalaikumsalam. Jakarta Selatan, daerah Pasar Minggu hadir. Ayo, selamat menonton dan selamat memonitor, Riri. Terima kasih atas bintangnyo, Riri, yang telah datang ka monitor kami. Yuniarti Juniarti, Sungai Panuah hadir, selamat malam Sungai Panuah. Liwardi, Kalimantan hadir, selamat malam Kalimantan. Pak Zulkarnaini, Jasri, Bangkinang hadir sanak, selamat malam Bangkinang. Habib Akhandinata, Sijunjuang hadir, selamat malam Sijunjuang. Ibu Desmaniar, ayo. Rancak bana kecek Jenifera. Yogi Seprinaldi, baju garis hitam putiah masih dalam parantauan. Dalam pantauan. Oh iyo, maaf dunsanak. Dalam pantauan. Oi, papantau-pantau jauah, Yogi, buliah ka datang ka sasaran tu, Yogi. Ya. Baretong jo Acik. Baa kok pantau-pantau tu. Abih ayam gadang deh. Yo. Lain galai ayam, ayam Bangkok tu, untuak pamantau tu, Yogi. Riri Revenelia. Revenalia, Pagar Alam hadir, selamat malam, Pagar Alam. Assalamualaikum, dari ambo dari Thailand hadir. Waalaikumsalam. Yang barado dunsanak ambo yang marantau ka Thailand dunsanak, tolong dibagikan yo Da Cang O. Ayo. Doni Pratama, assalamualaikum dunsanak SDCT. Waalaikumsalam. Selamat malam, Samarinda hadir. Ayo. Oh, kama se Bang Doni. Ko Apak Abu lu nyo. Abu, Bang Doni samalam suntuak, lalu tibo. Oh, yo, mungkin kalau ka lauik yo, mungkin ka manciang. Oh, Pak John Henry, malam juo Riri, ya, kecek Pak John Henry. Patih Batam, Papua hadir, selamat malam Papua. Krisna Putra Sikumbang, selamat malam, selamat malam pulo baliak, salam samalam suntuak dari Palembang, salam pulo baliak. Sabuguci, mantap, terima kasih atas pujiannyo, Mak Katik Maju Indo. Salam kawan-kawan sapaguruan, salamaik bagurau malam kini. Ayo kecek Mak Katik Maju Indo. Moksinar, Medan hadir Niel, minta lagu ciek, judulnyo Tega Sanang. Ayo, dukun hutan. Ginto Silindik, ayo. Iyo kamek winatu akak, ayo. Sampaian salam samonyo ciek akak. Jadi, jadi. Tu, nyo tarimonyo salamnyo tu, ayo. Pak Ilham Rizal, mantap pembukaan dendang Buya El. Lah manyapo penggemar setia SDCT. Lukman Hoel Hakim. Nah, dunsanak, kito guguah baliak dulu sanak, jo dendang-dendang nan rancak dunsanak. Tolong dibagikan baliak dulu sanak ka grup-grup Facebook kito yang ado. Tantunyo dunsanak, mudah-mudahan maningkek panonton kito dunsanak. 246 di monitor kami dunsanak. Buliah juo nan ka mangikuti, nan ka bakirim bintang dunsanak, saparti biaso dunsanak. Buliah juo bakirim bintang, buliah juo bakirim donasi dunsanak. Yang telah datang di monitor kami bintang 110 dunsanak. Selamat mamak mandangakan. Gamer. Ba dunsanak, ba kok lambok nah malam kini ko, bantu bagikan baliak dunsanak, nan pandatang baru, nan pandatang lamo, pandatang lamo tu lah awal babagikan. Nan baru bagabuang ado nampak ambo tadi dari Kabupaten Solok, kebetulan kito sakabupaten, bantulah bagikan sanak ah. Bagikan nan sabanyak-banyaknyo sanak. Pulanglah uda, pulanglah sayang, indak tatahan denai manangguang rindu. Oi nan salamo uda indak pulang, maratok salimuik dah manantikan, maratok salimuik dah manantikan. Ulah dek sariang dek daek lantai jarang, pandan di rimbo, di rimbo manangguangan. Ulah dek cadiak, dek cadiak pandai urang, sansaro badan dek dah manangguangan, sansaro badan dek daek manangguangkan. Ulah dek sariang, dek sariang lantai jarang, pandan di rimbo, ondeh dah manangguangan. Ulah dek cadiak, dek pandai urang. Pulanglah uda, pulanglah sayang, indaklah sande manangguang rindu. Oi nan salamo uda indak pulang, maratok salimuik dah manantikan, maratok salimuik dah manantikan. Tu nyo dunsanak. Kito puta baliang-baliang ka Pariaman Tangguang. Sudah itu beko, lagu nan rancak-rancak lo lai. Piaman Tangguang, 259 sanak ah. Kamu manggaritnyo dari 259. Bagilah sanak ah. Garikanlah. Dingin sanak, dingin. Jan labek santa ko, bantu bagikan baliak sanak. Yolah yo, hoi, padiah bana luko tasaik, alun sapadiah dek duri limau ka jantuang ati marasonyo. baru. Lagu baru sanak. Ya, lagu baru sanak. Pak, Bu, Engku. Ya. Jadi, bina-bina. Jadi. Baru saluang tradisional, tidak ada tripping dan joget. Op, hidup seni tradisi. Hidup. Semangat lah, ulang liak. Hidup seni tradisi. Eh, ndak ado nan connect doh, ulang liak. Hidup seni tradisi. Hidup. Ah, semangat. Hidup. Tostan, baco liak. Iduik, Pak. 337 ah. Ah, sabanyak ko penonton, Pak Samsuardi Ucok Mancik se nan ndak mambagiannyo. Antah lo ko lah dandam ndak lapeh. Ya, antu bagian banyak. Ya. Bakasan lo antu eh. Mambagian se dak amuah nonton perai. Kak, baco, sapo liak? Sapo liak, Kak? Ya, urang Aceh tu sudah bagian, Kak. Manonton sae. Samsuardi Ucok Mancik namo eh. Manonton sae, nak mau bagi. Assalamualaikum. Banyak-banyak. Assalamualaikum kapado Apak Ucok Mancik, ya, yang barado di Aceh. Di Aceh di sana. Semoga, mudah-mudahan rezeki Abang Ucok Mancik batambah balimpah ruah handaknyo tantunyo di sana. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nah, dunsanak, budiyo iko saparti nan biaso dunsanak, bakirim bintang dunsanak, bakirim bintang, bakirim donasi dunsanak. Tolong dinyanyikan panonton kito dulu dunsanak. Sudah itu kito buko baliak jo dendang nan rancak. Tariko mambacokan komen-komen dunsanak nan alah masuak. Oh, ako datang dari Tandan Baduri. Terima kasih kepada Doni Pratama, ya. Surenti. Yang telah mengirim 50 bintang. Mudah-mudahan jadi amanah. Tandan Baduri dari Maloro, Mak. Minta lagu Pia Malaweh. Ya, jadi Pia Malaweh dinyanyi ciek. Meski Kai, Meski Sky, lambuik taruih sanak. Jadi, bako lambuik. Sabukuci, itu nan urang Minang mah sanak. Iyo. Mantul tu. Oh, Abang Jasrial Ijaz. Assalamualaikum, Uni. Waalaikumsalam. Untuak adiak-adiak wak katigo e. Aya, Uni, nyo adiak-adiak sinyo. Iya. Oh, Uni Desmaniar. Aya, yang sedang menonton, oh, basamo. Aya. Uda Doni Pratama, jan lupo Indang Surenti, Kak Sutan. Indang Surenti, Indang Surenti. Sirenti. Zulkifli Sikumbang, minta lagu ciek Lubuak Sao dari Duri. Jadi, nyanyian Lubuak Sao. Lagu Balam jo Rantiang ciek, Mak. Salam dari Situjuah Gadang, Mak. Kecek Malin Mudo. Oh, Lubuak Sao. Oh, Uda Joni Anwar. Sanang ati di rantau bisa bagurau samo sanak, dunsanak di kampuang. Yo, mudah-mudahan, oh, lapeh taragak urang nan di rantau dunsanak. Oh, Pak Zulkarnaini, alah Apak bagikan yo anak denai. Oh, tarimo kasih ya, Apak Zulkarnaini. Anyo Pak Ucok nyo, nan malu lai. Apak Ucok yang barado di Aceh yo, paliang-paliang ko. Oh, Ibu Desmaniar, ayo, yang telah membagikan pulo. Rialdi 50 bintang. Oh, terima kasih kepada Gus Rialdi yang telah mengirim 50 bintang. Semoga jadi amal handaknyo yo dunsanak. Oh, Pak Abu. Pak Abu lah baliak dari langik yang katujuah ko. Alah. Alah, tolong dibagikan yo Apak denai. Riki Yat Riki, baliak, baliak lagu dari Angin Malam. Pak denai. Tigo Koto. Jadi. Yonri S, talak jatuah sayang pun tibo, Mak. Jadi. Jadi, lagu tu Talak Jatuah, Bakasih Tibo. Rizky Gunawan, minta Bujang Marando ciek, Mak. Jadi, bako diputaan. Johnny John, salam dari urang rantau Jawa Timur. Salam pulo baliak. Jan bujang ni marando gadih. Pak Zulkarnaini, alah Apak bagikan yo anak denai dari Sabang sampai Maroko. Wah, jauah, Pak. Abang nak tibo ka Aceh ya? Abang nak tibo ka Aceh tu, ah. Abang nak tibo di Aceh, Apak denai. Fitria Rina, "Assalamualaikum, Kakak Sutan." Waalaikumsalam. Uni Fitria Rina, tolong dibagikan yo, Uni. Rul Sikumbang, "Pakailah kacomato, Mak, bia gagah, Mak." Kok dak nyo latihan, dek rantiang kayu, dak pakai kaco ro. Gengsi, apo lo, apo lo, Mak, apo ni? Ayo, kato urang kini, sombong plus. Gitu, nah. Oh, Uni Desmaniar, minta lagu ciek Guguak Manitih Ameh. Ambo dari Balilas Riau. Jadi. Guguak Manitih Ameh. Guguak. Di ma lokasi ko, Mak? Jelaskan lokasi, Kak. Oh, lokasinyo dunsanak di Alahan Panjang dunsanak. Di Alahan Panjang, Salimpek. Nagari keteknyo Salimpek, Kecamatan Lembah Gumanti, Kabupaten Solok tantunyo dunsanak. Barado di bawah kaki Bukik Kokoh tantunyo dunsanak. Gadis Santi, Jakarta hadir. Sanak, selamat malam dunsanak kasadonyo, malam pulo baliak. Ayo Gadis Santi yang telah membantu membagikan. Dedi Afrianto, iko bintang kantau dunsanak. Bintang suanai lah dunsanak. Iko, iyo, iko kantau ko. Nah, Mezikai, Mezikai, Lambuik Mak, adeh, iko Lambuik. Refi Habib, iyo. Oh, Muslim, Muslim, Lupak Jawa, ciek, Mak, Lupak Jawa. Tu baburu babi ni, oh. Oh, dibali lias, dibali lias. Lupak, aduh. Kaja bakaja, ciek Kak Sutan. Kecek Pak Zulkarnaini. Ini Kaja Bakaja. Itu rumah. Kaja Bakaja lagunyo. Fitri Arina, semoga SDCT sukses taruih. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tolong dibagikan, yo. Doni Pratama 50 bintang lagi. Oh, terima kasih kepada Doni Pratama yang telah mengirim 50 bintang lagi dunsanak. Semoga SDCT, oh, sukses taruih. Dedi Afrianto, bintang kantau juo dunsanak. Iko apo dunsanak? Dak bintang iko dunsanak, iko bintang jadi-jadi, oh. Ya, ini bintang Kajora lah, atau bintang Timur. Oh, ka pai Pak Susuar. Selamat jalan, Petek. Hati-hati di jalan, Petek. Semoga galehnyo lipek takulai labonyo, Petek. Amin, amin, amin. Kari, sambia duduak, kan ndak baa bagoyang doh. Oh, Medan hadir. Kalau bagoyang sorang ndak baa, Mak. Iya. Bagoyang di tempat namonyo nah. Elna Dewita, lagu Cogok Mancogok ciek Wina. Jadi beko diputaan. Riki Yat Riki, lagu Piaman Panjang ciek dari, oh, Padang Dua, Tigo Koto. Patu Baburu, yo. Jadi, apo diputaan? Baburu babi, yo. Oh, terima kasih kepada Gus Riyaldi yang telah mengirim 50 bintang dunsanak. Ko lambek. Baru bagabuang, tolong dibagikan, yo udah. Yang baru bagabuang, tolong di-follow, yo, tolong dibantu, yo, di-follow, diikuti, di-share, yo, nan sabanyak-banyaknyo dunsanak. Terima kasih kepada Apak Abu Arwah yang lah babaliak dari langik nan katujuah, mambao bintang 220 tantunyo dunsanak. Mudah-mudahan, oh, Apak Abu ko lai dak tarapeh lau. Iyo. Iyo, dari langik yang katujuah. Mudah-mudahan ari elok kutiko baiak, sadang kutiko bungo kambang. Yo, ndak baa. Rahmat Ajis, jan lupo ratok kincia tuo tu, Mak. Jadi, beko diputaan, Uda Alawan Rial, "Assalamualaikum, Kak Sutan." Waalaikumsalam. Kak Sutan, minta lagu ciek Pulai Lubuak Basuah. Jadi, dinyanyian ciek Pulai Lubuak Basuah. Saldi Pardi, lah awak bagian mah sanak, minta awak lagu Arek Lungga ciek sanak, ai ko alun lagu. Alun ado tasurek mambagian lai, Uda Saldi Pardi. Irman Sungayang, Pakanbaru hadir, Mak. Selamat malam, Pakanbaru, selamat mamonitor. Fitri Arina, Kak Sutan, jan lupo lagu Riri, Takuruang di Rantau. Jadi, beko diputa Riri. Dika Dio Diki. Mak, Maik Ka Turun ciek, Mak. Jadi, beko diputaan. Desmaniar, Balilas Riau hadir, selamat malam. Yang barado, dunsanak ambo yang barado di Balilas. Balilas. Sabukuci, lai kito bagikan mah, Mak. Ko iyo ko, ko mantul ko. Ko iyo tasurek mambagian. Terima kasih banyak-banyak yang telah membantu mambagikannyo dunsanak. Rizky Gunawan, di ma lokasinyo kini ko, Mak? Lokasinyo di Alahan Panjang dunsanak, di Salimpek, di Kecamatan Lembah Gumanti, di Kabupaten Solok tantunyo dunsanak. Barado di bawah kaki Bukik Kokoh dunsanak. Joni Farsangki, "Assalamualaikum, Pak." Waalaikumsalam, Nak. Lagu Arek-arek Lungga ciek, Lungga ciek lu, Pak. Jadi, Nak. Apak putaan. Novembra FM, oh, Effendi Mandaro Basa, Sianok ciek Sutan. Sianok, adek. Sianok di apo nyo, ado lagu Sianok, wah, Sianok jo. Tu bana bako dipupuah jo Sianok tu. Nur Hayati, Nur Hayati. Adek. Selamat malam ni, agiah lagu nan ancam ciek ni, adek. Tolong dibagikan yo Nur Hayati. Iki. Oh, Mamak. Salam dari Banjarmasin, Mak. Minta lagu Dendang Parantau tu ciek baa nyo, Mak. Jadi, bako diputaan dek, apa lagi? Pokoknyo cari ni, Bu, nah. Ado lagunyo ko, nah. Yo, Uda Iki. Yonri S, alah ambo bagikan sado grup, Mak. Terima kasih. Ku iyo lah ko. Ko mantul ko. Yang telah membantu membagikan. Pak Zulkarnaini. 33788, Papua Monitor. Ayo, selamat malam, Papua. Chan Malin sedang menonton. Selamat malam, Uda Chan. Ricky Gunawan, yo kamek-kamek sadonyo nampak, Mak. Tantu lah iyo nyo. Pak Zulkifli Sikumbang minta lagu ciek Lubuak Sao dari Duri. Bako diputa Lubuak Sao tu. Leno Messi. Leonel Messi. Salam dari Pakanbaru, minta lagu Bujang Marando. Kirim salam jo urang Simawang nan di rantau. Ya, salam pulo. Itu yang itulah mandapek salam. Oh, tolong dibagikan yo dunsanak ka grup-grup Facebook kito yang dunsanak. Ayo, ko lah 400 dunsanak. Mudah-mudahan banyak penonton kito dunsanak, buliah juo. Nah, dunsanak, buliah juo untuk mambuka channel pendukung dunsanak. Tolong dipencet channel pendukung yang barana, oh, bawa lencana pendukung yang warna hijau tu dunsanak. Bisa dunsanak tu untuk mandukuang grup Facebook, iyo, iyo, Cimpago Talang ko dunsanak. Saling-saling itu manguntungkan antaro kito badunsanak. Iyo, dunsanak. Gadis Santi mantap. Ayo, terima kasih atas pujiannyo. Fitria Rina, Kakak Sultan, iko Riri Fitri, ya. Jadi, jadi. Oh, lah duo lo nga Riri. Oh, Uda Doni Pertama, terima kasih atas bintangnyo 50. Sophia Dahlia, Batam hadir, selamat malam Batam. Agustri, Putra Caniago Dumai hadir, selamat malam Dumai. Reski Kai Kai, cancang kambiang ciek, Mak, Anan Karantau dari Duri. Medan, Mezi Caniago, ayo selamat malam. Kasado alahnyo dunsanak-sanak ambo, ayo yang barado di parantauan. Rinal Mario, salamaik malam apak ambo. Iko dari urang awak Pasar Cipadu, Tanggerang. Sato ciek, jadi, jadi. Tolong dibagikan yo, Rinal Mario. Imbau sajo Uda. Natal hadir. Selamat malam, Natal. Zulkifli Sikumbang minta lagu ciek Lubuak Sao dari Duri. Nah, dunsanak. Digugu baliak dulu. Jo dendang-dendang nan rancak tu, dunsanak. Tolong juo dibagikan baliak, dunsanak. 367 di monitor kami, dunsanak. Dan buliah. Oh, sangat mengikuti bintang-bintang yang telah muncul, dunsanak. Ya. Yang ka mengikuti Abah Abu Arwah. Ya. Mudah-mudahan dak sampai Jadi, dunsanak-dunsanak kami nan baru bagabuang, Fernando, bantuaknyo pendatang baru, Uda Aizairin, Roskar Piliang Putra, itu silahkan di-follow halaman kami, Pak. Ado Pak Epi, nampak di ambo siko, ado Chan Lago, ado Baim Sastra Wijaya Diningrat, Uda ko lai lah agak duo kali masuak. Sopian RBN, Safri Gindo Bungsu, itu silahkan di-follow halaman kami, Saluang Dendang Cimpago Talang, supayo dunsanak tahu notifikasinyo, kapan kami siaran langsung, dan kapan kami melakukan penayangan-penayangan video-video nan rancak, tantunyo dunsanak, karya-karya ori dari kami, tantunyo yang masih berhubungan jo Saluang Dendang yo dunsanak. Selamat malam, Mak Ajo Bonsu. Maik ka turun ciek, Mak Sutan, sudah ko beko kami riliskan. Jadi tu dunsanak, kito puta baliang-baliang dulu. Nasib Rang Pandendang. Untuak Pak Abu Arwah nan lah pulang dari langik nan katujuah, sudah tu Indang Surenti. Malang nasibnyo jadi rang padendang, painyo sanjo tu Lontong Sate. Oi nan piapi 1001, oi nan bamerek muko balakang. Piliah dek Uda ma nan katuju, kami batigo ko samo gadang. Lontong sate, lontong sate, lontong sate, sate, sate lontong. Lontong sate, lontong sate, sate, sate lontong. Urang baparak, oi, di Limau Manih, oi, nan baladang bajawek rimbo, nan surang rancak, nan surang manih, oi, nan surangnyo yo kamek pulo. Lontong sate, lontong sate, lontong sate, sate, sate lontong. Lontong sate, lontong sate, sate, sate lontong. Minyak banamo, oi, si kayu putiah, untuak paubek sakik kapalo. Usahlah Uda rajin mamiliah, mamiliah adiak yo nan batigo. Lontong sate, lontong sate, lontong sate, Janganlah kawan sajo lah ka mambao, Da Henry Kiper, oi. Ah, konyo lagu Talago Biru spesial untuak Uda Henrico Kiper. Indang Sirenti untuak Babang Doni Pratama. Bisa saluang ka bes digeser? Oke. Ya, agak tercekik dia. Saluangnya C tu. Bes aja ya. Oke, Bos. Selamat malam, Pak Dasrul. Salam dari Pau dan teman-teman media se-Sumbar pecinta saluang dendang. Minta lagu Indang Piaman. Indang Piaman lagu Pak Dasrul. Terima kasih Pak Dasrul membagikan. Kalau lai basiso bintang-bintang akhir tahun, silahkan dikirim kemari. Oi, ko lagu Deda. Gondang Surenti. Sudah tu kito puta baliang-baliang ka pelayaran, terkhusus dan spesial banget untuk malam ini untuk Bang Roni Paspor. Ya. Palayaran. Puncak musajik tampak licin, di balai-balai dicaliak-i bakilek-kilek, ko nampaknyo puncak ditimpo panai pagi dari jauah, bakilauan muhajirin, namun musajik sabalun sumbayang abang dahulu baitu kaji saisuaknyo. Babang Roni, oi. Manjalang kasiah ka dijalin Bang Roni Paspor, oi. Ai. Muluik Bang Roni batangguli, dek denai capek tapadayo, janji arek babang mungkiri, bacari mato kasalahan, batuduah malai tak badoso, haram lila malai kok tahu, kasiah karang Bogor mo kironyo dah. Onde, oi, Bang Roni Paspor deh. Lapeh nan dari aia manggurua Bang Roni, oi. Manjalang tibo ka balai-balai, baranti di Banda Dalam, tampaklah puncak rumah gadang, oi, salimpek namo joroangnyo, oi, salimpek namo joroangnyo dah. Lah jo tangih manjago buah Bang Roni, oi. Ai. Tiok nan ratak malai simpai, baitu bana nak mangganggam, baputuih juo nan dek urang, indak malai rila malapehnyo. Onde, oi, Babang Roni, oi. Pagi patang urang ka sawah, rang salimpek batanam bawang, jalan ka ladang banyak bakelo, untuang ko rancak, jalan isuak nan bela ati, diparusuak sado nan amuah, tatugakan untuang lelok, buah bawang maha sagalo tanaman mudo. Bang Roni Paspor, oi. Ya Allah. Dek Babang Roni dangakan mela Bang Roni, oi. Nambah ibaraik balang-alang, Kini lah buliah angin elok, kok tibo di angin buruak, tali putuih badan lah jauah, banang lah suruik kakumpalan, hadiah diambiak urang, esek tabuang buruak sajo, Bang. Onde, oi, Babang Roni ai. Ah, tu nyo sanak. Palayaran spesial untuak Babang Roni Pasbor, nan barado di Pasar Bogor, baliau ko mamacik mah dunsanak. Jadi dunsanak, manangih Pak Pasbor ko. Oh, itu. Oh, Pak Samsu kito manangih. Ah, Babang Pasbor ko ka ma nyo? Ondeh. Ya. Diagiah ka Indang Piaman. Untuak pokok permintaan khusus dari Pak Dasrul. Ya, mudah-mudahan beliau bawa kami ka Sumbar TV 1. Hah? Iya. Iya. Maaf ya, Bang. Sabar, Bang Roni. Pariaman bapaga jirang, jirang bapaga jo anjalutang tariram, jirang bapaga jo anjalu. Pakai pidoman malah indah dek Pak Dasrul angin bakisah. Kami tahu tang tariram angin bakisah kami tahu. Bagurau-gurau malah kini dan dende dadangalah dendam. Samalam ko tang tariram dangalah dendam samalam ko. Pak Dasrul mamacik kini di TV, dende pabaok batompang. Badan kami ko tang tariram, baok lah soting sakali sajo. Apa kati? Bawa Pak Dasrul ka Padang ka Sumbar TV. Oi, nampak Dasrul, rang Sumbar TV, dende, dende, mamacik pulo di Kota Padang tang tariram. Oi, taun bisuak anggota dewan 5 taun lah, ya. Samo bagurau, oi, malam kini dende dada puta lalagu, saluang dendang tang tariram, bia Tuan suah Samo bagurau samalam ko dende dada urang Piaman, namonyo nyanyi tang tariram, samo bagurau samalam ko. Kok lai Pak Dasrul urang Paibon, dende pabaok lah kami masuak TV tang tariram, sakali sajo jadi juo. Nah, tu lah sampai. Lah sampai Indang Piaman, tu lah dicatat dek Pak Dasrul. Lampeh bulan ko nyo bawa Padang. Ya. Diagiah ka si Anok untuak mamak kito, Mak Mandaro Basa. Yo. Ilang kapak, ilanglah baji, panatang kayu di dalam rimbo, di dalam rimbo, lah nan kontanai. Oi, ilang bapak, dapek den ganti, mandeko mati, lam sadonyo, mandeko mati, karam sadonyo. Nyampang indak badan bagaluak jo alai, ka denai timbo, ka denai timbo, laut tuanai. Oi, nyampang indak badan barindu, badan paduli, wai di nan kayo, di tatulang den mabandaroi. Malang bana satahun nangko, iduik sari titi lah payah, iduik sari titi lah payah. Oi, barusuah-rusuah samalam nangko, mintalah lagu, oi, nan takana, oi, nan takana, lah nan kontanai. Kak, baco dulu, Kak, komen dunsanak kito, mintak bintang 400 lai. Ah, tu baranti gitu. Pakirin untuk Mamak Denai nah, yang barado di Ngarai Sianok tantunyo. Nah, dunsanak, di-follow baliak dulu sanak, disebarluaskan ka Facebook kito yang ado dunsanak. Yo, buliah nak naiak panonton kito tantunyo dunsanak. Yo, manurun baliak dunsanak. Mudah-mudahan batahan 400. Bantu bagikan baliak dunsanak ka grup-grup Facebook. Manyawer, silakan ka rekening, Kak. Ya, ado yang berminat, yang ka manyawer dengan seikhlasnya, silakan ka rekening yang alah tertera di ateh tadi, dunsanak. Lah bateraan tadi. Sudah tu, jalan, Kak. Donasi-donasi awak. Yap. Ado bintang, ado pendukung. Nah, dunsanak, nan untuak jadi pendukung dunsanak, tu ado lencana ijau tu dunsanak, sabalah bintang, sabalah kanan dunsanak, dipencet tu dunsanak, bisa tu jadi pendukung tantunyo dunsanak, yo. Sutrisnono, agiah ni sampai litak, yo, ko diagiah, litak-litak baranti lo. Uda Doni Pratama, terima kasih alah maagiah Indang Surenti. Ye, Bu Yel, yo, terima kasih pulo baliak. Ayo, Novembra Mandaro Basa sedang manonton. Ayo, tu lagu Mak Mandaro lah bakirim tadi nah, Mak. Semoga Mamak pueh. Ayo. Rozi Putra Bungsu, salam samo baju balang-balang hitam tu ni. Ini. Salam pulo baliak. Cek nambah. Win, Win, lambek tangan, Win. Aduh, baju balang-balang. Oh, Robert Aja. Ah, ya. I love you, ah, Ayu. Untuak adiak yang pakai baju balang zebra etek kanduang, etek kanduang si. Ndeh. Diagihnyo bungo ati. Oh, Pak Herman Saputra, selamat malam dan selamat memonitor yo, Pak. Robert, adiak yang pakai baju balang tu, lai alun diikek urang lai tu. Alun lai. Sikola lu, sanak. Masih kelas 1 baru, sanak. Ya. Indra Doni, sukses selalu. Ayo, selamat malam. Ayo, semoga doanyo, ayo, didanga dek nan satu. Ayo. Sahrial, Sahrial, Mevan hadir. Mevan. Medan mukasuiknyo ko. Yo, ai, mesti lai. Nan tasurek e Mevan. Oh, Mak Katik Maju Indo, terima kasih. Yang sedang mamonitor, Pak Ilham Rizal, kaba dari rantau, ijan lupo beko, Bu, ya? Dari rantau, Win. Ah, dinanyikan kaba dari rantau. Itu kaja bakaja, Win. Oh, jan lupo, Bu, ya. Kaja bakaja, ya. Nofrian JR. Anak rantau Jakarta hadir, selamat malam, anak rantau. Ah, semoga rasakinyo banyak. Tolong dibagikan jo uda-uda yang baru datang. Suprizal Rizal. Wayo, oi, sabana sanang mandanganyo. Salam kenal sanak. Ah, kenal pulo baliak. Semoga sehat-sehat selalu. Ah, ya. Terima kasih atas pujiannyo. Bungo kabake diri adiak. Ah, ko bungo apo ko? Yang baju balang-balang. Ah, bungo ati ngak. Uda Roni Paspor, tambah lamak iruik rokok ambo malayo, oi. Banyak, oi. Oh, Pak Etek Sansuar, nangih solo. Ha. Seka iyo tu, Tek. Alah. Iyo. Oh, kok kalua aia mato keceknyo paralu, Tek. Namonyo bausaho yo, Tek, ah. Badagang, Tek. Semoga kadai Petek banyak laku, eh. Afrilianto, ratok maiak ka turun ciek, lah tadi, Sutan Rizky Tuanku Karajan, Sahdo. Suprizal Rizal, sawer Bang Roni, sawer buliah ka nomor rekening atas namo Yelni Idrawati, Bang Roni tatu dek anu. Sutan Rizka Tuanku Kerajaan. Ha, request ciek ni, lagunyo tu. Sutan Rizka. Roni Paspor, mantap bana malai. Ha, yo, terima kasih. Arif, assalamualaikum dari Abong hadir. Waalaikumsalam. Uda Predisen ka mano Uda Abang Roni? Ayo. Malin Mudo. Lagu Bukik Bunian ciek, Buk. Bukik Bunian ado nyo ciek. Ah, yo. Pak Abu kama balau. Oh, yo. Lah, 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 mancang ni ka lauik. Lai di bumi jo Pak Abu baru, Pak Abu. Ah, tolong di komen di bawah, Pak Abu. Bako dak tahu balaku pena Pak yang jepun nah. Oh, Nasrigon, Banda Sapuluah ciek cancang kambiang. Banda Sapuluah jo cancang kambiang. Oh, duo ko. Ah, tolong dibagikan yo Uda Nasrigon. Ah, bako diputa ko, kaduo-duo ko diputa nah. Sigulandak di Indopuro, urang ambiak pamunta banang. Kandak ati kito baduo, karam biduak samo baranang. Ah, nah, dunsanak. Ah, bisuak kito live pulo baliak, dunsanak. Ah, di video Dendang Minang tadi, dunsanak. Ah, jan lupo, dunsanak, mangikuti video Dendang Minang. Ah. Jo wakatu nan samo, jo pukua nan samo. Iyo. Ah, iyo. Abdul Qori, ko yo sadiah lagu e mamak. Ah, tantu iyo nyo. Ridwan Caniago, Suntiang Patah Batikam ciek ni, jadi bako diputaan. Bako, ah, tu ah. Itu Abang Yus bako. Abang Yus, asuak ciek itu bako ado Bang Yus nan ka mambawaan tu. Ha, walau datang jauah-jauah dari Jorong Taratak Baru tantunyo, dunsanak. Ayo. Urang rantau Jawa Timur hadir, salamat malam urang Jawa. Ayo, semoga rasakinyo banyak. Ayo. Zul Badorai hadir. Ah, selamat malam, Widya Susanti. Ya, ya. Ah, jo Zul Badorai. Ya. Badorai kolak dia. Kuala Lumpur hadir. Ah, takana kampuang DE. Ayo, buliah pulang kampuang tu, dunsanak ambo. Ayo, yang barado di rantau tantunyo dunsanak. Ah, corona alah mulai ilang tantunyo dunsanak. Nah, dunsanak. Oh. Oh, sampai lah. Lai batunjuakan jalan dek Pak. Yo, lai batunjuakan jalan dek Pak Abu, Pak Abu. Bako sasek jalan. Ah, karano jalan banyak simpangnyo, yo, dunsanak. Hai, sasek jalan bako. Ah, sampai ka langik nan katujuah tu. Sasek jalan. Nak manggarik dunsanak. Ah, karano siko cuaca agak hujan-hujan tangguang. Tanjuang Bali tu Petek. Petek. Aja lalok lu, Petek. Petek bakaja, Petek. Tanjuang Bali, angin malam. Kabar dari rantau. Kabar dari rantau. Kabar dari rantau dulu, kabar dari rantau, angin malam. Tanjuang Bali. Ah, nah, dunsanak, salamaik mandangakan, dunsanak. Ah, buliah juo bako. Ah, dunsanak, nan ka mangirim bintang, dunsanak. Ah, bako, wakatu sakatiak tingga. Ah, lah manyasa dek, manyasa dek. Ah, bintang lu nyo pai. Ah, kalau itu, bang, lai sadang manjapuik dah, bang, tu, tu. Sup. Baliak. Sia ka mamancing? Angin malam sampaikan salam den bakunyo, angin lalu bisiakkan hati ko nan rindu. Indak kuaso denai manahan, rindu lah lamo denai tangguangkan. Siang jo malam udah tabayang, carai baraso dah kamatian. Angin malam sampaikan salam den bakunyo, angin lalu bisiakkan hati ko nan rindu. Nan ko dapek tilin batilin, sabalah batuang nan den pijakan. Nan ko dapek kirim bakirim, sabalah jantuang nan den kirimkan. Angin malam sampaikan salam den bakunyo, angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Udah jauah, denai pun jauah, ka denai cari di ma tampeknyo. Udah rasah, denai pun rasah, di dalam mimpi kito basuo. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakkan hati ko nan rindu. Tagalak tu. Lanjut. Apo lai? Indak, nyo takurang dari aku. Bamulo dikatakan. Nah, kan mantun. Nah, Badai Al-Khalifi ko lah kama sajo ko, baru mancogok baru. Kirim nomor WA yang baju balang-balang tu, ciek, Mak. Oh, nomor WA. Man tu. Man. Yo, tiok live ko ado nomor WA mah. Caliak di ateh. Pasti di ateh. Caliak di ateh tu ado nomor WA mah. Ado nomor rekening situ. Ya. Satu. Alai. Alai sanak. Ah, lagu Sumbarang. Sumbarang Sela. Lagu Kismin Sumbarang sajo sanak. Ah, Bujang Lapuak khusus untuak Kismin. Hah? Alah, leh, kan salah sangaik. Bantu bintang sanak, bantu bintang 555. Bantu bintang, Pak. Ya. Nan ka mintak nomor WA Malai, nan ka mintak nomor WA Wina, nomornyo samo yo. Nomor WA Malai jo si Wina samo. Nan di ateh tu, ah? Ya, nomor Kismin itu juo, nomor si Aa itu juo, nak. Ya. Oh, Gayuik ado siko doh. Siko Da Yusra ado nyo sanak. Da Gayuik tatak baru. Kecek Ibu Farida. Si Atek Farida, suruah si Gayuik malagu lah yo. Pado manuang se nyo. Ndak ado Da Gayuik doh, Tek. Di siko Da Yusra, Da Gayuik nyo tak baru. Ya. Sabanta dulu diagiah suak untuak Mak Katik Maju Indo. Spesial untuak Da Yusra ambo. Ya, tuka namo e, Tek. Gayuik di tak baru ado. Kok kamari namo e Yusra. maju Indo. Kito puta baliang-baliang, ka mano sajo nan taraso. Alek. Ah, manangih si patuang nak inggok. Ah, agiahlah tu. Ah, sudah tu kaja-kaja lah, barang bapalu tu. Sudah iko. Nan situjuah dah bandanyo dalam, nan bakambuih dah pinang mudonyo, bamulo kasiah kini ka mandalam, awak diguyuang suduik matonyo, manangih si patuang nak inggok, baru ka tabang dihalau urang. Manangih si patuang nak inggok, baru malayok dihalau urang. Walau malai kini jarang tampak, parihat danga suaro, siang jo malam kami taragak, jo papalu bilo ka basuo, manangih si patuang nak inggok, baru malayok dihalau urang. Manangih si patuang nak inggok, baru malayok dihalau urang. Nan malayak nan lamang basandang, nan manangih si patuang nak inggok, baru malayok dihalau urang. Manangih si patuang nak inggok, baru malayok dihalau urang. Tukang saluang ko sabana mudo, dapek bagurau. Kok ado sanak nan marando, tukang saluang ko manangih si patuang nak inggok, baru malayok dihalau urang. Manangih si patuang nak inggok, baru malayok dihalau urang. Sanak, kami agiah bonus satangah jam. Ikolah bentuk dedikasi kami, dunsanak, kepedulian kami terhadap kesenian tradisional Minangkabau, nan lah hampia pupuih dimakan zaman, nan lah hampia abih dek tripping-tripping, musik-musik organ. Kami cubo menghadirkan regenerasi untuak bisa tandonyo kami melestarikan, menggali, dan mengembangkan seni tradisi. Ko contohnyo kami dunsanak memang nampak kami berproses. Ambo bukan maaja kudo pandai, bisa dunsanak menyaksikan malam kini ko, mulai dari nada sampai ke tempo yang mereka mainkan, itu mereka memang dari awal. Jadi mereka belajar memang dari nol. Iya. Nah, pacok naku-naku, kupiah apak sajo yang nampak. Nah, jadi dunsanak, sekali lagi, kami mohon dukungan ke segenap pencinto Saluang Dendang Cipago Talang untuk tetap selalu mensupport kami demi lestarinya seni tradisi nan lah hampir hilang dimakan zaman, apolagi di zaman secanggih ini, di zaman gadget, kecek urang kini dunsanak. Lah ndak ado lai doh generasi-generasi awak. Ah, ko buktinyo, tando kami melestarikan, ambo menghadirkan regenerasi. Ah, jadi ado ka pangganti ambo sanak. Kalau ambo lah gaek-gaek ko, kecek Pak Ilham lah di balakang layar sajo. Mudah-mudahan kalau mereka ko lai serius, insya Allah berkat dukungan dunsanak kasadonyo, dan alhamdulillah, seni tradisi awak indak ka hancua dimakan zaman. Karano kito masih punyo regenerasi. Tetap dukung kami dunsanak. Jan lupo saksikan video-video kami. Kritik dan saran dunsanak sangat kami harapkan. Ado WA ambo di ateh, kalau nak batanyo WA si Wina, WA si Ai jo Kismin, itu WA-nyo samo. Nomor ciek sajo sanak. Nah, jadi silahkan sajo sanak hubungi ka nomor nan tertera di ateh. Kama, dikelok baco dulu, Kak. Ya. Ya, salamaik malam penggemar cilik kito. Si Permata nan barado di Banda. Sapo dulu, Kak, beko lagu Pak Palu, lagu panutuik, beko beliau berang. Ya, dari pagi minta. Nah, dunsanak. Dinaiakan baliak dulu penonton awak dunsanak. Ditolong dibagikan. Yo, ka grup-grup Facebook kito yang ado tantu yo dunsanak. Nan ka bakirim bintang dunsanak. Wakatu kito mungkin ado setek lai. Sekitar 15 minik lai dunsanak, untuk bonusnyo. Buliah juo bakirim bintang tantunyo dunsanak. Beko banyak bana ka bakuciu di tasimpan di HP dunsanak, beko dunsanak. Yo. Devri Satria, di ma lokasinyo, ko Mak? Lokasinyo di Alahan Panjang dunsanak, di Salimpek, di Kecamatan Lembah Kamanti, di Kabupaten Solok. Doni Simawang, agiah taruih. Taruih. Salam untuak hijab hijau. Indramayu hadir. Selamat monitor. Tangan hijab hijau. Andre Febri Febri, Pakanbaru Rumbai baru mancogok. Yo, tolong dibagikan yo, Uda Andre. Riko Carles, Bujang Marando ciek ni jadi. Pak Zulkarnaini, kaja bakaja. Deh, bukan rebutan, kaja bakaja tu. Ibu Desmaniar, tolong dibagikan yo, Ibu. Yo. Salak jatuah sayang tibo bilo ni. Itu kalau post lah, kalau video 3 menit. Oh, itu di video dunsanak, Yondri S. Saba, nyanyi dulu, kalau ado wakatu diputar. Fitri Arina, Niel adiak baru tutup, jadi bisa fokus nonton SDCT, kecek Siti. Lagu Riri alah tadi tu mah, Riri. Oh, sabalun ko. Arif, Uni, sabuik Kimin jan marando talamo. Oh, Kismin sanak. Yo, jan marando talalu lamo. Talalu lamo, baitu maksudnyo. Iswardi, Ratok Suayan ciek sanak jadi, beko diputar. Riri Fitria, selamat malam dan selamat mamonitor. Afridawati, Yel, suruah si Gayuik malagu ka Yel. Ha, pado manuang sennyo. Alah tadi, nyo pupuah mah, dek da Gayus. Ha. Iyo. Namo lo Gayus ko nah. Burhan Piliang, haha, lagu Bugi Lamo ciek ni Yel. Ha, jadi. Pak Ilham Rizal, Bu Yel. Oh, malam kini banyak di balakang layar nampaknyo. Iyo, iyo tu Pak Ilham. Oh, mantap, mantap, mantap. Kecek Uda Siang. Iyo. Riri Fitria, mantap uniku. Terima kasih atas pujiannyo. Cameh awak asuih jadi bujang lapuak tu. Diak. Kecek Doni Purman. Cameh tu dek. Betul yo. Ko Mak Utiah. Mak Utiah lah lagi bungo. Hengki Sanjaya. Bacarai kasiah, bacarai sayang ciek ni. Sabanta lai tanah. Evia Mira Caniago. Yo bana rancak. Tantu lah iyonyo. Andre Putra Frendesta, baa ko ah, grogi baa lo ko tu. Rusak live urang dek ew. Ha, ew. Arif, ayo. Ira Kamelia Putri, ayo. Mak Utiah, mintak lagu ciek Mamak Tanjuang Sani. Tanjuang Sani, berputaran Tanjuang Sani tu, Pak Yus Santiang mana lagu itu? Devri Satria, cubo nan baju ijau suruah badendang. Nan baju ijau. Bako dipupuhi nan baju ijau tu. Serumpun, yang telah membantu membagikan awak cari bini nan serius mo sanak. Iyo nan serius lai. Jan garah-garah jo kini lai. Iyo lah zaman apo lah, tahun katumbah. Lambuik sampai pagi. Untuk pagurau sampai pagi dunsanak, sakali sabulan tu akhir dunsanak. Kalau ado kesepakatan di awal bulan dunsanak. Pak Ila. Oh, Uda Perdisen, yang sedang memonitor, mudah-mudahan lah yo lo mambaok bintang dari langik nan katujuah tantunyo dunsanak. Tolong dilayang-layangkan ka SDC 3 tantunyo dunsanak. Pak Ilham Rizal, kanai juo Pak Ilham nyo Buk Yel, dek bujang lapuak. Kecek Pak. Kanai baa Pak. Burhan Piliang, agiah taruih. Jadi, udah, oke. Bujang Marando ciek sanak, kecek John Reservis. Jadi, Sopian RABN, ulang lai Bujang Marando. Ulang lai. Bujang Marando jadi. Lambuik Ki, ayo. Oke, Bujang Marando dulu, Win, Win. Ayo. Maha senyum nan di tangah tu ni. Ayo, Maha. Yo, Maha. Barapo ilang nyo, kek? Ado namo kami. Ado wang ilang, ado nomor rekening di ateh nah dunsanak. Tapi seikhlasnyo dunsanak. Seikhlasnyo dunsanak. Ado wang ilang tu. 3 juta ilang tu dunsanak. Bisa tu dunsanak. Aman, aman tu. Ayo, bisa ado wang ilang. Ya. Ya. Oh, Elmi Devia Sofia, sedang menonton, selamat membagikan ya dunsanak. Ah, ya, anak bangah. Suruh bulat. Yang baju ijau tu bara WA-nyo tu, samo jo Buk Yel. Ado di ateh, yang tertera di ateh. Panas dunsanak. Itu, baliak. Jo dendang-dendang rancak dunsanak. Kalau ado jo bintang-bintang tasalek dunsanak, bako tasapik dunsanak, cahayonyo ilang tu. Itu bintang tu nah. Salamaik malam, Bu Wel Damayanti. Lah tarimo SK tadi, jan lupo baju dinas sastel. Op, Bu Wel. Nah. Nampak ambo. Iyo, konco ambo tadi lah tarimo SK dunsanak. Selamat atas penerimaan SK-nyo Bu Wel, ya. Beliau berdinas di SMP 4 Lembah Gumanti. Salamaik kawan ambo, kawan seperjuangan. Mudah-mudahan sudah iko ambo lo lai, ya, tapi jan lupo baju dinas sastel. Sudah tu Uda Perdisen lah masuak barusan. Kecek Bang Roni Paspor tadi sadang manjapik bintang pulo ka langik nan katujuah. Lah putuih pulo maripaik, lah batarimo dari Pak Abu Arwah. Semoga malayang bintang tu ka SDCT. Karano di layar monitor baru 555 bintang malam kini Uda Perdisen. Kami tunggu bintangnyo Bujang Marando. Oi, nan dek lamo badanku balok, dek patahkan rantiang, si pului-pului, patahkan rantiang, si pului-pului. Oi, nan lah malang Bujang Marando, satiok makan kaniang bakaruik, satiok makan kaniang bakaruik. Diansuak-ansuak yo nan badendang, dendang, Bujang Marando yo dimintaknyo, Bujang Marando yo dimintaknyo. Oi, balipek bana pitih di pinggang, kok tak babini apo gunonyo, kok tak babini apo gunonyo. Oi, nan marando carilah bini, dedeh, padonyo badannyo lapuak sajo, padonyo badan, oi, lapuak sajo. Oi, kok ndak dapek nan gadih-gadih, oi, nan jo jando dicubo juo, oi, nan jo jando dicubo juo. Kito puta baliang-baliang, kaja bakaja. Op, kaja bakaja untuak Pak Walu ambo. Bani, dayo sujuik kamari. Sudah tu bacarai kasiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.